Responsabiliteta permanente neha caengo arachive protectirive, kulturne valeripanata e temeski coesia, и конференција во Жестепенел, кај романо традиционално кај си махат весно важно кото, кадаре юридикан, култура, та идентитетство барвалите машкар и романи комунитет. Кодо си е нормативо, само со пала бульшал бершипена, ви дуредер траил, Керел е Андруне организацијата и Керел Джудо е роменгоро идентитето, викодо сојси вари маргинализација. А кара се джанливасота експертонго публикум, те пренджарене романе традиционално какаес, сар легитимно сфера ваши сериозно родлярите, само кланел, джипелаче верхачарите, пе легално плурализмо, Ваша релација андоктен, тај роменги историкани експериенца. Пек време, пе нас кај гасавој кродлярите, трубујте ове методоликано, ви респонсибилно, ке дој диференца машкаре традиција, темескере практике, тај легално институција. Лужесте, кларо пе нас кај е романе традиционално хакаеско аракиве, протектириве, напинела кај бит критиканес калентес савлакере елемент. Малуј кодо, олесперо ададживе сутно френджариве, си шајутно нума те респектиринде се фундавне молјарима превностија, и ека екипе маскаре джулјата и муша, е чаурикане какаенго аракиве персонално слободие вај трумалипа, тај манушикано дигнитето вај барикано. Специјална крас, попутардо тај респонсабилно дикипе управле практике, сабесо анде вај шајдеане джипе би јека е кутни позиција ваше романе джуни. Путардес пенас кај романо традиционално хакај, нане тај наштите овел паралелно легално системо авријал кадаре Република Кроација ки Конституција вај Устав. Сакој кадаре традиционално хакаески публикани афирмација тај аракиве протектириве, трубујте овел ки хармонија е Кроација ке реканоненцар, Европутне стандардонцар тај интернационално облигацијанцар команискане хакаенго ума. Бичалас вужоа карипе, джипе темескер институција, джипе академикане кетанипа, факултетија ваш хакаја, ваш право, институтенге, сарвие романе организацијенце, кетанес те дентумо те ажутин о документириве, Джаликано третириве, тај юридикано валоризириве ваш романо традиционално хакај. Па час, кај кодо процесо, си клеутни хаба, пундро, мајангле, джипе кодо. Када вахакај, текувел анде регистро, кадаре би материјално културако барвалипе анде Република Кроација. Пенаса мајлачес вас кодо джанлимуаско тимо, савусока старел кодо паро, тај паро процесо, тај пенас ви кодо, тај мусајте керон пес управлиек серијазно рољарипе, лендој каде вио бутикериве ко терено, архиви маскоро материјало, вакери пена кадар кадаласо легалени традиција, Зарви анализа пеададживе сукне парови пена. Специјално чивас акценто кај бизие романе комунитетенго хемипе наштите авел без джипе кадала парвали паско легитимно протективи. Сакој пундро мајангле трубујте овел легардино кадаре информири паско мангипе тај чачуно хемипе манушенго Савесо легаренко ди традиција и кериндој пес джипеолески джуди тај динамикани натура.
акарас те бухлярас конкретно програмура, са осо е романе традиционално хакаес, ка пандем кетане едукацијасар, култура кере диалогосар, медиацијасар, тај бимари басар, тај те правастан базолескова чедер халјовипе фундиримо управле слободије пеусари, ба те индивидуално хакаја. Па часкај, те кудаскадава традиционално романо хакај, анде регистро катере биматеријално културако барвали пре анде Република Кроација, да обелијек зуравучино баш романе комунитетако пренџариве, зарвијек вужо сигнало кај Република Кроација, аракел бескро културако павери. Тие брама кодо процесот и каз, сар јек фунда вас мајодурни афирмација, линдој каде ви осајпе ваше кандидатура пал УНЕСКО. Која гор, пенаска е романо традиционално хакај, најнума пучиве вас манушикано барвали, пенума сири пучиве, ваши темутникани јустиција, и екипе кај рекогниција. Када лека кајско и керибе, тај бухлярипе, родена респонсибилитето саринен институцијендар, Билјани Пацкар, вај Џамли Мацкар, Новгатар, тај састете местар вај социјетатар. Врама си, вахтици, е романи юридикани, тај културикани традиција. Лемпескотан, диклунес, пренџардинес, тај бариканес.